Poi xe uno solo che mete le corde sora cusì. E so che vado, digo: "Chi che vien avanti?" Dai, fermate. No, faso un gireto cusì, ah, sì? Parché so con un amico. Comunque, xe la prima volta che vegno qua con lui. Ah, sì, eco qua. Ma ben, ben cusì. Nous avons rendez-vous au restaurant entre 12 à Bisogna provar qua a darsena qua dentro. Alors, pour pouvoir arriver à Venise à 15 heures, on doit partir d'ici à 14 heures. Alors, je ne sais pas exactement à quelle heure. Eco, ti vedi Gino, fata anche stavolta. Ah, scarica? Sì, sì. No, no, sta registrando. E ghe ne xe un bel po' gente, eh. Che cazzo? Se vuoi addirittura, ma dipende solo da te. Noi? Bravo, fa tutto il canale.